Felly ni eisiau holi chi rhywbeth, ni eisiau dysgu am y cefndir, pam wnaethoch chi ddechrau cyfieithu ar y pryd? Beth, oedd gyda chi'n hyfforddiant neu beth gyda'r stori chi? Y reswm ddechreuais i gyfieithu ar y pryd oedd, fel soniais di, o'n i'n gynghorydd sir, ac fel fydd y cynghorwyr yma heddi yn dweud ydy, mae'n rhan o'r disgrifiad swydd bod ti'n mynd i bob cyfarfod sy'n digwydd yn dy etholaeth di wedi bod. A tor calon yn y rhai ohonyn nhw o weld pethau'n troi'r Saesneg oherwydd bod un neu ddau person yn bresennol, a hefyd gweld y cyfle trwy cered wnaethon nhw prynu'r offer cyfieithu a datblygu'r syniad o gyfieithwyr cymunedol a un sesiwn o fforddiant ynglyn â defnyddio'r offer ac yna dyna ni. Mae'r system yn gweithredu'n hawdd gweithio bod fi'n dweud unrhyw gyfrinachau, ond mae rhywun fel fi'n ffonio cered gofyn am logi'r offer cyfieithu, pigo nhw lan, mynd nhw nôl, dim tal, dim cost amdano fe, a dwi ddim yn codi tal am y gwasanaeth, felly i bob pwrpas mae'r mudiad sydd angen cyfieithydd yn cael y gwaith am ddim. Ac yn osgoi gofod newid iaith, felly mae... Fel cynghorydd sir, o'n i'n rhoi draws nifer o sefyllfaoedd, enghraifft, pwyllgor cael chwarae fel un fach, cyfarfod yn dechrau, un person yn cerdded mewn yn hwyr, newydd gyrraedd yr ardal a'r cadeirydd yn troi'r cyfarfod i'r Saesneg, oedd y cyfarfod wedi dechrau yn Gymraeg. Ar y llaw arall, chi'n mynd i neuad i hewyd, oedd Dan Trew gynt yn dweud Cymraeg yw iaith y cyfarfod yn di bod erioed, cerwch, dysgwch Cymraeg newch o yma, chymod, na chi y ddwy agwedd oedd yn digwydd yn gymunedol, ynddo fe. Felly mae'r angen yma gwasanaeth, ond angen i fwy o bobl wybod amdano fe, achos yn dal, dwi ddim yn moyn bod yn fwy llawer mwy prysur, ond mae ychydig iawn o bobl sy'n gofyn am y gwasanaeth. Mae Euros yn defnyddio'r gwasanaeth yn weddol aml mewn pethau fel, enghraifft, yn gwasanaeth nadolig carolau droed y rhyw. Mae hwnna'n enghraifft perffaith o senario lle mae'r cyfieithydd ar y pryd yn troi lan ac yn esbonio, mwy yn yr achos hynny, esbonio beth sy'n digwydd, a hefyd, par y teg Euros, mae fe'n dyblygu'r darn perthasol o'r Beibl i fi, lle bod fi'n cyfieithu'r Beibl ar y pryd. Ond mae'n amrywio o ddigwyddiad fel yna i Cymdeithas Hanes Gylcennin sydd yn gymdeithas weithgar iawn, ond sydd hefyd eisiau croesawu pobl o Gylcennin sydd wedi symud i'r ardal mewn i'r cyfarfodydd heb gyfaddawdu ar y iaith. Ac chi'n cael enghraifft lle mae rhai o'r cyfarfodydd, David Edwards, Plas y Bryniau'n siarad yn fideo i Ohio, lle oedd yn agos a 20 wedi troi lan, a dim ond 4 neu 5 oedd yn siarad, ddim yn siarad Cymraeg, ac fe fydde'r cyfarfod na wedi gorfod troi'r Saesneg. Wel, fe fydde nhw'n teimlo bod dyletswydd arno nhw i droi'r cyfarfod na'r Saesneg, ond i bai bod yna gyfieithydd i gael, felly... Felly, siwrt mae pobl yn ffindo mas amdano fe? Fydden nhw'n jyst yn gwybod bod chi'n neud e, fydden nhw'n cysylltu chi? Dyna beth sydd wedi digwydd gyda fi, yn bendant, ond dwi'n credu mae cered yn rhedeg o gwasanaeth ac fe fydden nhw'n gallu... Mae'n trwy bod nhw'n hyrwyddo'r gwasanaeth. Ac o ran y cwrs hyfforddi felly, oeddi hwn yn rhywbeth mae pawb yn gallu neud, neu beth mae'n golygu o ran yr hyfforddi? Does dy fi ddim cymwyster mewn unrhyw iaith, does dim gradd Cymraeg yn Saesneg, ddim i fel yna dy fi. Mater o ddysgu wrth fy mlaen a gwneud camgymeriadau. Y peth pwysicau i fi yn ystod yr hyfforddiad, oedd shwt oedd yr offer yn gweithio. A bod pethau pwysig fel charger batteries nos o'n cynni, a pethau fel yna. Pethau cwbl ymarferol sy'n gallu rhoi spanner mawr yn nghanol pethau, ynddo fe. Beth chi yn dod ar draws wrth gyfieithu ar y pryd, yr enghraifft gyda cyfarfod lle o'n i'n gwybod nhw'n mynd i drafod yn fideo i Ohio, o'n i'n astudio rhai termau yn barod, beth oedd yn fideo yn Saesneg i ddechrau, bethau elfennol fel yna, a chi'n troi lan i'r cyfarfod, a mae rhywun yn defnyddio'r gair mynwent, a fi byth yn defnyddio'r gair mynwent yn Saesneg, beth, where they bury people. Ydych chi'n sy'n lan yn y geiriadur. Ond beth sy'n tripo chi yw'r pethau bach syml na, nid y derminoleg fawr. Dwi wedi paratoi ar ei gyfer nhw, ond y pethau bach na. A hefyd, fel beth i fi wedi dysgu trwy brofiad a wneud lot o gamgymeriadau ar hyd y ffordd yw, mae'n llawer iawn pwysicach fel sonio chi i gyfieithu'r ystyr
na chyfeithu'n llythrenol ac yn slafedd. Dyna'r meddylfryd sy'n angen ar gyfeithwyr cymunedol fi'n credu yw, mae eisiau bod nhw'n deall gist o beth sy'n ymlaen, ond pidwch becsos i chi'n anghofio gair fan hyn neu fan draw yn dweud. Enghraifft, Dafydd Edwards yn gwneud cyflwyniad ar y fideo i haio, oedd e'n rhestru teuluoedd, oedd yn perthyn ddo fe, enwau pawb, wel, oedd y bobl gallen nhw glywed yna wrtho fe, oedd ddim eisiau fi boddran achos oedd yn siarad gyflym a beth. Oes eisiau bod eich bod chi yn falle cynrychioli gan rhywun grŵp sy'n bod rhywun yn gwybod bod nhw'n cysylltu ar mudiad na, wedyn bod yna'r wirfoddolwr yn gallu mynd i gyfieithu? Bydde hwnna'n, fi'n credu mae pobl yn gallu cysylltu â Cered a gofyn am gyfieithwyr ar y pryd fi'n credu, yndyn nhw. Ond mae pobl yn digwydd gwybod bod fi'n neud ac yn dod ata i a gofyn i fi'n neud dyna fe mae wedi datblygu gyda fi. Mae yna rai beth chi'n methu cyfieithu, wrth gwrs. Oedd rwy'n mynd am yn Ffair Wenog blynydde nôl o rhai o'n o'ch chi'na, a oedd dyn o drach o'r enw Eifion yn cyfarch gynulleidfa, oedd e'n adrodd pennill am ti hwrdd oedd ei geillau ar ei gefen. A wedyn oedd chwerthyniad mawr yn dod o'r gynulleidfa. A wedyn ti a dwy fyny wedyn, and his genitals are on the back. A dyma chwerthyniad bach yn dod o ddi wrth y bobl. Mae'n enghreifftiau fel yna. A hefyd, pan mae rhywun yn dechrau adrodd englyn yn rhan o'i cyflwyniad, chi ddim yn trial cyfeithi hwnna. Ond fel dwi'n dweud, does da fi ddim arbenigedd, a dwi'n mynd honni bod fi'n gyfeithydd da iawn chwaith. Ond dwi'n fod yn rhoi cynnig arni am mwyn atal bethau rhag troi yn ddwyieithog neu yn Saesneg yn dweud. Na beth sy'n bwysig yn y marn ni. A'r beth arall, mae fe'n osgoi'r cyfieithu slafaidd yn dweud, o popeth yn gyffo cael ei gyfeithi a popeth yn gyffo cael ei ddweud dwywaith. Unrhyw gwestiynau felly? Bai rhywun yn rhegi, wyt ti'n cyfeithi hwnnw? Yes.